ويكافئ المزيد. الصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. الشرح الميسر على المقولات العشر. Dersa me fayde tanî. Di vir da du fayde hene. Evan faydanê ka em îro bixwînin ka Xwedê çi dike dibê çi. Yani vê kitabê ji eva Qizilcî ferqlîtir e. Vê kitabê pir xweş e ha. He? Li ba min vêya ji wê xweştir e. Ev ya geniş e. Geniş e jî û mesela Eleqedara wan ji hev tune ye. Lê eynî wisa ye. Belê. Eleqedara wan ev ya tişkî ayrî xeber de û ayrî xeber de. Ev ya tişkî ku meriv pê hîn bike, fam bike xeber de. Ew tişkî ku meriv pê hîn tiştê ku meriv zan be jî meriv ji bîr ke xeber. Ev de pir hişk bû belê. Tamam kirê. Belê. أن الذهول عن الصورة الإدراكية إن Yani أنت du fayde tani. Du fayde hene. El ula fayde الأولى El ha. أن الذهول عن الصورة الإدراكية إن انتهى إلى زوالها فنسيان وإلا فسهو. İn intihasa in intihaya de ha. İn intiha ila zawaliha fenisyan ve illa fesehun. Birincisi ev Hı. zuhul yani gafilbûn. Hı. Mer gafil be ji wî suretê ku di eqlê meriv de ye, zîhna meriv de ye ku meriv wî düşünce kiriye, fotoğrafekî wî şeklekî wî di eqlê xwe de çêkiriye wî hawakî. Yani wan bilgiye ku Eger şubun eqlê meriv wan fotoğrafê ku hatibûn kişandin şubun hafızayê. İja meriv wan gafil bibe ji wan. Mene. Teva ya ji hinka ya ji yekî firtune ye, ji çikî meriv gafil bibe. Mene. İn intiha ila zewaliha eger gihîşt be bal atık ji eqlê meriv derketiye nakeve bîra meriv. Hı. Wê gavê fenisyan. Yani. Dême mer ji bîr kiriye. Meftike nake nake bîra me. Mene. Em mer ji bîr kiriye nakeve bîra meriv, nayê bîra meriv ka heta carkî bê bîra meriv. Hı. Ve illa Hı. eger intiha ila zewalê nîm be. Hı hı. Demek ki merdane wele tiştekî heye ama tam nine. Meriv nana meriv bir kiriye ama mev tefekkür dike cerka te bîra meriv. Yani ji hafıza meriv derneket. Tamam. Derneket be ama meriv jê gafil ma be ev ya navî gotinê sehw. Tê gotinê. Hı. النسيان بالكسر وسكون النون هو عدم ما للصورة الحاصلة عند العقل من شأنه ملاحظة في الجملة أعم من أن يكون بحيث يتمكن من ملاحظتها أي وقت شاء ويسمى ذهولا أو سهوا. Tamam. Mene. نسيان Hı. بكسر النون بسكون السين نسيان. Tamam. هو نسيان أبا عدم ما للصورة الحاصلة عند العقل أو صورة كو حاصل بيا للجمع عقل أو تشتكو جوي صورة راهية أو هنداكرنا ويماي. Hı. يعني ملاحظاوي أو شيء من شأنه شأنوي ما لصورته ملاحظة في الجملة. Hı. Yani Ama mer- eğer bata birader. Eğer bata Birader. birader. Hı. أعم من أن يكون بحيث يتمكن من ملاحظتها daha amtir. Çi imkana ku mülahaza wî sûreyê bê kirinê Şu çi zamanı imkan mülahaza dibe were birader. eye wextî şae Hı. çi wexta hez bike yani demek ki meriv jê wisa ew nine yani meriv jê oqa gafil nine meriv ji bîr kiye yani kî meriv bi xwe dikeve bîra meriv. Tamam. Wisa ve yusemma zuhulen ew sehwe. Tamam. Ku yani kin getim xozi were birader. Ha. Eh. Evet. Mene. Tê gotin jê gafil biye ve ya sehw. Hı hı. Edviya xêra xwe lê bigerim eviya ji Mersînê telefon dike zanî me. Elif tamam. Hadi Kerem. أعم من أن يكون بحيث يتمكن من ملاحظتها أي وقت شاء. Yani çi wexta ku hez bike kara mülahaza wî suretê bike. Yani Eger bi vî şeklî be kar be mülahaza bike jê gafil nebiye. Û ji te re bijim tamamîlen ji bîr nekiribe navî tê gotinê zuhûl û wesehû. Ew bi heysu la yetemekkenu min mulahazetiha. Wele dike nake düşünce dibe wele tişkî hebû dît eqlê min de hema dikim nakim nayê bîram. Îlla ba'de teceşşumî kesbîn cedîdîn îlla piştî zorlamaka kesbekî nû ku wisa be wiha de huwe nisya neviya tê gotin navê wî tê gotin ji bîr kirin. Yanî li cem me nisyan û sehw û zuhûl hemen eynî ne ama. Ez vana mesela yewme tezhelu kullu murdiatin amma ardaat. Binê? Ne wisa Quran divê ya. Ew zuhûl e. Ne ku kurê xwe ji kokten ji bîr kiriye. Yanî jê xafil maye. Wê ankî jê xafil e. A ew zuhûl e. Ew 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 ka ew tu bêje. Yani tiştekî çê dibe ku meriv ji wî tiştî daha önemlitir e. Ew sehw ew navê wî sehw e sehw sehw û zuhûla belê. وهذا هو النسيان navê vê ji bîr kir. İca يسمى ذهولا أو سهوا السهو çi ye؟ السهو قسم من النسيان. Ew jî qismekî ji bîrkirinê ye. Feinnehu sehw feqdanu suretin hasiletin indel aqlî. Yanî hundakirina ew suretê ku hasilê li cem eql e, tu wî hunda dikî, biheysu yetemekkenu min milahazetiha eyye weqtî şae. Yanî îmkana te digihîjê tu milahaza wî suretî bikî çi wextî tu hez bikî Karî wî sûretî bînî bîra xwe. Na ku were bîra te û ne sew. Tamam yes bêkî es-sew qismin minen nisyanî feinnehu feqdanu suretin hasiletin indel aqli biheysu yetemekkenu min mulahazetiha eyye wextin şae. Ez olam ez karim ya örnek verim deqekî. Mesela em telefonkî düşünmüş bin. Telefonê te dosyakî xwe li cîkî qeyd kiriye tu cî wî nizanî. Tu cî wî nizanî ev yek sehw e. Ama ku tu rabî sîlkî ji ji hafizeyê sîl biya a ew nîsiya da tu ji bîr tu dikî nakî nayê bîra te. Tu çiqas jî lê bigerî tu nabî. Ya gujim ev ya dibê kî La yetemekkenu fîha îlla ba'de teceşşumî kesbin cedîdîn. Tamam işte. Quraşekî nû çêbibe tê bîra, ê bê bîra tê. Ha. Rast e. Yani ev ya çabakî nû ê tê ji rabî, rabî wê dosyaya xwe carka dinê yuklemiş bikî ha. Ca ez wan dosya mosya pirçikî wa ew nikarim ez jê. Deqekî binê. Ana ku tişkî were ser telefonê bînene ser telefonê. Mila ev ya Telefon nine ev ya eql. Tamam tamam. Ku tişkî were bîra te, te ji bîra kiriye, were bîra te ev ya navê sehw e. Ku neyê bîra te tu car kadinê bixebitî heta tu wî tiştî ji xwe elde bikî bikî zêhna xwe, ev ya navê wî nîsyan e. Bes. Esas kelîme ev yanî nisyan te ji bîr kiriye nayê bîra te. Sehw ew e tu jê xafil bûyî. Te ji bîr kir kî tu bixwazî dikeve bîra te. Tamam. Yek jê xeflet e yek jê jî uğraşmış dibe cû bi cû nakeve bîra. Tamam tamam kerem ke. İşte me got ê ewil nisyan, ê ewil zuhûr. Ê didiya el cehl. Tamam. Fayde didiya esaniyetû fayde didiya ev e. İnnel cehlel murekkebe yuqabilul ilmel mutabike de îca cehlel murekkebe yuqabilul ilme el mutabike bit tadaddi. Yani yuqabilu jî bi tadaddi bi ziddiyetê tam muqabil. Qabilê hevdû ne bi ziddiyetê. Yani yek jê muwafiqa waqi'ê ye û yek jê jî ne muwafiq e, tersa muwafiqetê. Tamam. Ve emmel cehl basît, êdî cehla murekkeb ew yanî di eva ku digo meriv nizane, meriv nizane ku meriv nizane. Öyle mi? Meriv dibê qey meriv zane newse. Öyle. Cehl basît ev e, feyuqabiluhu miqabilê cehla murekkeb e, teqabil el ademî vel meleket. Wekî miqabileta hebûn û tunebûnê. Na na ez ulan. Ez ulan. Ve emmel cehlul basîtu feyuqabilu teqabil el ademî vel meleketi. Ew ew li qarşî wî ya. Yanî ve emel cehlul besît û cehla besît muqabilê ve edem û Feyuqabiluhu muqabilê cehla murekkebe. Teqabil el edemî wel meleketî wekî muqabileta çimkî cehla cehla basît ew e mêrik zane ku nizane. Zane ku nizane. Ev zanebûna nezanbûnê jî zanebûnê. Feyuqabiluhu rajiban ilmê ve ye. Na, muqabilê cehla murekkebe çi emel cehl basît û feyuqabilu muqabilê cehla murekkebe. Ez ê muqabilê ilmê ye. Seyda binê. Cehla murekkeb jî muqabilê ilmê ye. Bi muqabila tedadudê ye. Îca cehla basît jî muqabilê ilmê ye. Ew jî bi teqabila ji edem û melekê ye. Yuqabilu racibel ilmê ve bika. Yuqabilu ilme binê. Ve enel cehlel murekkebe yuqabilu ilme ve enel cehlel basîte ew jî yuqabilu ilme ama teqabile. Ev ye ev ye yuqabiluhu bi tedadiye îca biye yuqabilu teqabilel edemî vel meleketî. Çima? Lienne edemel ilmî emu min şerî el ilmu behsa ilmê dike ha. Yani cehel nabe muqabilê cehelê ya. Cehel illa muqabilê ilmê ye. Şimdi cehla murekkeb ev e. Tamam. Nizane nizane ku nizane. Rast e. Evet. Cehla basit ev e. Hı? Nizane zane ku nizane. Yani ew ew meleketê de tine. Ew meleke Nizane ama zane ku nizane. Ev ya ew meleke ki tê de heye. Yani ku çi de tê de heye zane ku nizane heye tê de. Zanebûna ku nezane. Ama a ew ev yani ka tam yek jê mutabıqê waqi'ê ye. Ev ê neka cehla murekkeb a ku mutabıqeta wî bi waqi'ê re tune ye. Eleqedara wî yani zıddê waqi'ê ye. Yani mesela em bêjin dibê çi em îro çi ye îro ji roja duşemme. Duşemme. Ev ya ev zanebûna ku duşeme ev ya neka tiştekî ku mutabıqê waqi'ê ye. Feqet yekî din divê yani nizane ku duşeme, nizane ku nizane duşeme. Ev ya bu cehla murekkeb. Cehla basit dizane ku nizane duşeme ya çi roj ha rojekî ama nizane çi roj. Cehla basit normal zane ku nizane. Ya bê feyuqabilu teqabil el-ademi vel meleket. Yani Muqabilî tîne her diya cehla basit û cehla murekkeb dike qarşî ilmê ya. Ev dem nake qarşî hev tu vê çi? Çikan bixweyne çi dibêje? Tamam. Şer'î ana tişkî dibêje. لأنه عدم العلم عما من شأنه العلم. Tunebûna ilmê ye ji wî maye ku şenî be gere zanibe ama nizane. الجهل المركب عبارة عن اعتقاد جازم غير مطابق. عبارت ji اعتقادekî qet'î ku na mutabıqê waqi'î. Yani qet'î divê weka bire Wekî wekî ewan van demokrata, van sosyalîzma, wekî van ez te re bêjim evan îtîqadê boş berredayî tamamîlen her kes pûtperesta filana her kes îtîqada heqiyetê dike feqet newsa. Newsa. Ve ضد العلم. Çima li sıdqi heddi dıddeyni aleyhima. Ji bo sadiq bê heddê her du dıdda şamil ser hediye jî. Çimkî cehl mereke îtîqadun cazîmin geyru mutabîqî. Ê ilmê îtîqadun cazîmin mutabîqun. Şamil ser hediye jî. Şimdi ev ye cehlê murekkeb. El cehlul basît. Huve ademul ilmi ama min şenî en yekûne alime. Edema ilmê ji wî maye ku ji şenî wî maye ku gere alim be ama ilim tune. Yani şenî insan e ku zanibe ama zanebûn tune. Tamam. Fela yekûnu dıdden lil ilmi. Ne dıddê ilmê em belkî muqabilen lehu. Bel muqabilen lehu muqabiletel ademi vel melek. Demek ki ew muqafe yuqabiluhu yuqabilê ilmê bû seyda. مقابل علمي Tamam. Tamam. فلا يكون ضدا للعلم بل مقابلا له مقابلة جبعي را دجا مقابلته يجي مقابلة العدم والملكة Mukabelete. آيكي No, no. هبونا آيكي Seyda تنبونا mukabelete ademi lil meleketi. Çawa di insan kî de meleke ilm biye meleke û di insan kî de ji edem meleke. Deqekî ev ewil de dibê yuqabilu teqabul el ademi vel meleke. Aynî siye. Tamam tamam ez olam ez olamê te me. Çadem ke? Ewil bê feyuqabilu teqabula ilm û meleketê. Yani çawa edem û meleke li qarşî hev dûne, ev ya jî dê bûne fela yekûnu dıdden lil ilmî, ev cehla basît dıdê ilmî nîne bel muqabilen lehu. Wekî çi muqabiletel edemî lil meleketî. Wekî muqabileta ku çawa edem di qarşî melekê de ye, meleke di qarşî edemê de ye, ev İlim di qarşî cehlê de ye, cehel di qarşî ilmê de ye, yanî ev cehela basît. Yani cehel, cehel edem e û ilm jî meleke ye. Ah. Rast, xweş. Xwedê ji te razî. Yani her du aynı. Yukabil tekabil el-ademi vel meleketi mukabilet el-ademi lil meleketi aynı mana ifade. Tamam şey bu şey bu. Ve min aynel keyfiyat nefsaniyeti el iradetu. Evet. Dekçi irade. Ve heye irade sifetun lil nefsi. Ew jî wesfekî nefsê ye. Bîha bi wê sîfeta ku ji nefsê re heye, bi wê sîfetê, yetereccehu ehad el-meqdûreyn el-mexzûneyn indeha fî ehad el-ewqatî ala el-axirî. Bi bi vê îradê, sîfetekî wesfekî nefsê ye îrade. Bi wê sîfeta hanêka ku jê re heye ji nefsê re, yetereccehu tercîha ehad el-meqdûreynî, ew tiştê ku di qudretê wî de ne, kare bike kare neke. Di hebin. Di hebin. Kirin û nekirin e. El-mexzûzeynî înda mexzûneynî her du jî li cem wî di xizna wî de ne, li barê ne, kare di tûrkî wî de ne. Di quwetê wî de ne. Belê belê. Îca tercîha dike fî ehedil ewqatî, di madî, di halê, di îstiqbalê de tercîha alel axerî dike. Tamam. Ve yuqabiluha muqabilê îradê ye el îztirar. Mecburiyet. Zaruretî, mecburiyet. Tu însan kî jor da babê Tercîh nîne, pê dide kirinê. Tu însan kî jor da babê xorê. Ev ya îradayî tune, bê îrada wî ya. Ne îrade ya wî davê denizê we ya xwe de erebe serî jê stîne ve çarpmişî tişkî. Ev ya çû we mîna el keyfiyat el keyfiyat nefsaniyetû cayê bêje ser ya kî xeber de keyfiyatê nefsaniye hiye ev keyfiyatê nefsaniye el muxtasetu bi zewatil enfisî. Tabii yani mesela irade, irade Ê ku qase bi heywan ê ku nefsê wan yani ê ku new'î heyatekî wan heye. New'î heyat. Tam heyat nine. Min el ecsamî el unsuriyetî. Yani cismê ba, av, ax, agir, ba, agir wan tiştêk unsurî ne ji wan çêdibin. Feqîle el meradu en nefsul heyewaniyetu wite na. El enfusul heywaniyet. Nefsa merad ji nefsê el keyfiyatun nefsaniye yani keyfiyeta nefsa ku heyat tê de yani insan e, heywan e. Nebat e. Nabatat na, nabatat eva ewil e. Minê, ve ma'nel ihtisasi biha enne tilkel keyfiyat tucedu fil heywani dune nebat. Eh, xeberat e, rast. Tamam. Ve ma'nel ihtisasi biha enne tilkel keyfiyati ewan keyfiyat tucedu fil heyewani dune nebat. Vel cemad. Di heywana da heye di nebatata vel cimadi di kevir û kevira da tune. İşte bêruh da tune, bêcan. Kevira demira da tune. Feqîle el meradu ma yetenawelu nufûs el heyewaniyete ve nebatatiyete. Ve nebatatiyete eyda. Ve nebatiyete. Hem nefsê heywanî hem nefsê nebat. Çimkî nefsê nebatî jî heyat ji wan re heye. Heyat heye û ew jî îradekî Mesela dara incasa boşatê datînî, incas çê dibe, şîn dibe, mezin dibe, kulîlka digire, efendim çîçeka digire, paşê wan çîçeka dibine incas, wan incasa mezin dibin, tenê wan çê dibin, hebê wan çê dibe, merz bi xwe ew jî evî hanekevê kê ev jî keyfiyetek. Ev jî keyfiyet. Fe inne sihete ve ma yuqabiluha muqabilê sihetê nexweşîn arize min el keyfiyatî ji keyfiyata sihet û ma yuqabiluha yucedanî fin nebatî di nebata de jî çê dibe. Tabî ew keyfiyatên nefsê be jî. Keyfiyatê her diyan ne weka hev. Yani ên he? Ew qîle ye qîle. Ên nebatat û evê heywan ne wek hev. Îrada wan bele rast. Keyfiyetê wan biheysi bihesebi quweti texziye ve tenmiye. Yani tu avê zêde bidî kêm bidî axa wî quwetî be quwetsiz be zayîf be kêm be ewa digişt. Ve min minel keyfiyati nefsaniyeti el kudret. Keyfiyatê nefsaniye bu eva irade adiya kudret. Ez olan iradan irada bitkiye tişkî dibêje. Mesela te diye tu mişarê datînî yek jê yê tayekî jê arîzelî ye û tayekî jê ne arîzelî. Evê arîzelî naşxwele û evê din Ewa dişxwele. bije bije di wexta wî de yekî av didim yekî ye tî dikim. Herê işte ew jî ha yani her du ne wek hev Ne wek. Tenmiya wan texziya wan ne wek. Bele. ومنها من الكيفيات النفسانية القدرة وهي صفة تؤثر في المقدور الذي خصصته الإرادة. Bele. Sifetê tesîr dike di wî tiştê qudreta me li serê heye ew meqdûrê ku îrada wî xas dike ji kirinê ya ji nekirinê terka kirina wî. Bele. فهي ev qudret tabiatun lil iradeti. Tabi iradeye ev irade jî et tabiati lil ilmi. Ev ilm jî et tabi'i lil hayati. Ew hayata ku el meşhureti bi imami sıfat. Yani hayat öncü sıfat ye. Ez olan hayat, ilim, irade, kudret. Mine. Hayat, ilim, irade, kudret. Ha. Şimdi hayat tünne hayat tünne be awan vasfê ku ji hayatê re heye ewana nika tu xwe pê ve nakî. Xoş. Baş de ne sıhhet, ne xeselik, ne ji te re bêjim bikirin, nekirin, zanebûn, nezanebûn, a tu sax pê ve nakî. Ve yuqabiluha muqabilê iradeyê el-icz. El-icz. Eciz muqabilê çi ye? Muqabilê iradeyê. Yani aciz be nikare, qadir be kare. El-kudretu sifetun teessiru ala wifqil iradeti. Ser muwafaqata irade. İrade çawa bixwaze ew jî kare bike. Fexerece min hâze ta'rifi ma la yuethiru. İrade tira tesir nake. Ma la yuesseru. Kel ilmi. La tesire lehu. Ez olan çünkü ilim çedbe he irade çedbe. İrade de ilmi de tesir nake. İrade tabi ilmiye, ilim tabi irade değil. Yani zanebûna te bu tiştî tune be, irade te irade te. Etkiye zanînê tune ki ancak gerek kudret hebe bele. Zanebûna te tune be irade te jî çênabe. Tiştî tu nizanî te çawa irada wî bikî yani te çawa çênabe. Ve in tevaqqafe tesirul kudreti aleyhi velev ki tesira kudreti mevkufe li ser ilmi. Ve xerece eyda ve xerece min hâze tarifi ma la yu'eseru. Tesir tênayê kel ilmi. Tişkî dijî derket. Wekî kediya derket tişkî derket. Ma yu'ethiru la ala wifqil iradeti. Tesir tê tê kirine ama nelse yaxud yu'ethiru nel ser wifqa irade. Ya şu kendiliğinden de meydan ya. Fakat tabiatı. Mesela kattabi'iyye tabiati lil basaetil unsuriyeti. Wekî tabiatı ji basaiti unsuriye. Yani Mesela unsur, Adabur ki em bêjin agir tabiatı wî çi ye? Şewtandine, yaqıcıye, germê çêdike. Kelandinê çêdike. Cemet tabiatı wî çi ye? Birûdetê çêdike. Cemdandinê çêdike. Wele mer bixwe devê mer ew dibe. Zimme yani. Şimdi ev jî tesir tê tune. Tesira kudretê tê tune. Tabiatê agire şewtandin ji tabiatê bûceyê cemdandin. Ew kî kudreta meriv ji. Cemdandina wî re ya germkirina wî, kêmkirina wî re tune. واتفقت الأشاعرة والمعتزلة وغيرهم على أن القدرة صفة وجودية صفتك صفتي هبو صفتك هي يتأتى معها حاصل دبا بصفة راء الفعل بدلا عن الترك. هذا شنو تركي ده؟ فعل ميداني. فعل ويتأتى مع الفعل والترك. لا لا والترك بدلا عن الفعل. ويتأتى مع الفعل بدلا عن الترك والترك بدلا. يعني إرادة إيجاد بين نكه بل راس عينوسا خبرت راس. ترك جتي بدل جبر فعل. مگو ام kitabekî pir xweş dixwînin zanî çima sebed zaman divê ku di hinkî mesela da win taqlîman divê şerha mewaqifê bixwînin. Ana vî îbareyê evê mewaqifê pirrî wî ji mewaqifê neqil dika. Nênêre mewaqif dem te mewaqifê diye? Na. Mewaqif cem celkî heye. Çê celde neqî celkî cem heye. Wala demek pirrî hinkî jî jê ketiye. Yani çi xuşa kelame tabi. Kelame mer pircê fam nak. Nasıl? Ew şerh المقاصد diye. Şerh المقاصد ومقاصد eva teftezaniye. Ama mevakif Şerh المقاصد şerh المقاصد. Şerh المقاصد eva teftezaniye. Tamam makasid ve şerh المقاصد her bir Ey rast. İja mevakif eva adli ciye şerh المواقف hem teftezani şerh kiriye hem ew Cürcani. Cürcani. Seyyid Şerif, Seyyid Şerif, Seyyid Şerif. Seyyid Şerif ve Cürcani ben. En tahminen en şerha hoş a Seyyid Şerif. Ey rast. Her du jî feqî wî bûne seyda tezan bû. Fekî cine. Her du feqî jî ne. Valla teftezani û Seyyid Şerif zamanı wan yeke fakat bahsa icin min yani ser ici ew ki mesela teftezani şerha kaid ser ici. Ew ku wan berî hev da ya. Ew Timur Timur wan aniye berî hev da. Ya şeytan sabi wan berî hev da Seyyid Şerif û Teftezani bel. Kerem gel sonra. Fakat dava û hak teftezani ra biye ji ku Seyyid Şerif Seyyid biye aynı wekî Sîbeweyî kesayî lê hatiye kirin. Xwedê te razî. Vallahi. Yani hak teftezani ra bi hakkı dane Seyyid Şerif. Dane Seyyid Şerif. Çavak hakkı bi Sîbeweyî ra bi hakkı dane mezinê kofiya seka kesayî Kesayî. O Sîbeweyî ji behece şey memlekette xwe vefat kiriye gote kêvam jî bila nemîne li dünyayê tekin mesele. Eyvallah xeberat. Rast. Em wê meselê xwendî. Belê kerem ke zora. Di Muğnilebi bêda vê meselê derbas bûne. Xwedê te razî. Yani Muğlebina haşiye Muğnilebi bêda ew kira derbas dibe. فإذا هو إياها فإذا هو هي آل servê meselê derbas. Ew zembur meselesi ya. Divê الزنبور أشد لسعة من Bele bele. شيء ولا Bele kerem ke zora. لسعة من ال أشد لسعة من الشيء. Wala tişkî bele. دبي فإذا هو إياها فإذا هو هي سيبي فإذا هو هي أي فإذا هو إياها. أرسلي ومن أيما الكيفيات النفسانية اللذة والألم. لذة ألم. نعم. والأولى صفة ارتياحية للنفس. صفتك نفسي رحدك لذة. لذة أو يعني تحدث بإدراكها بإدراك نفسي للعلائم الحسية وعلامات حسي. ده شيء جد خد ده شيء للعلائم نينا بني علائم للملائم الحسي أو ميمة ملائم الحسي. يعني uygun ji ra. بإدراكها إدراك النفسي للملائم الحسي uygun حسي. ملائم حسيات uygun. أو العقلية. مقوم سيدان ارتياحية تحدث بإدراكها للملائم الحسية والعقلية من حيث هو كذلك أو جي. Ku çi ye ji nefsê re uygun e. Ha, bele. Yani mesela tiştekî em bijin berçavan nine ama dibê wala awa olayîkî çê biye dibê galib bûne mazlum li ser zalima ê kêfa her kesî biye. Ya jî mesela te dî mesela Filistînê ku çiqa ew kin meriv pê dêşê ew jî elem e, elemekî eqlî ye îja. Îca ku ji Filistînê re hinkî ku navê wan Musulman be û ji İsraîl re yardım bikin ber pê herhesî. Ez wilan dîqet bike divê irtiyahiyetun linnefsî yanî nefs ji nefsê re xweş tê. Ku ji nefsê re xweş were ku ji nefsê re xweş were xweşa nefsa meriv here. Te yek cekî re filan tişt xweşa nefsa te diçe. Ku li xweşa nefsa meriv here û lezzet e. Ku Ew jî melamê hissî melamê eqlî. Ku îja nefsa meriv jê aciz be jê tiksînmiş bibe. Ve saniyetu esaniyetu îja elem sifetun inqibadiyetun. La sifetekî nefs jê tiksinmiş dibe. Xwe jê digire, jê çekilmiş dibe. Nefret dike yani. Tehdusu bi idrakiha lil menafiril hissiye vel aqliyye. Ew jî çê dibe bi idraka nefsê ji menferê hissî ve ya aqlî. Yani wextê ku meriv wî his dike Ez wan îdraka wî mev hîs dike nefretekî, nefretekî mev ya hisî ya eqlî çêdiba. Ê ku menafirê hisî be nefreta hisî ye, menafirê eqlî be nefretekî eqlî çêjê. Min heysu ve kezalike. Ay li gorî li gorî eqlî û hisîtiya wî. Belê. El-lezzetu vel-elemu bedîhiyan. Her kes zane. Tabii. Lienne kulle aqilin bel kulle hessasin yudrikuhuma. Min nefsihi. Derka lezzetu û elemê dike min nefsî. Tamam. Ve yumeyyizu kulle wahidin minhuma an sahibihi. Tabii xweş e. Diqqetîne. Ve yumeyyizuhuma amma adahuma bid-daruret. Ê rast ew jî. Bes e. Ew ki ha min got eynî mewaqif ev ye jî ha. Walla çi ben. Wel binî wel binî davêje divê mewaqif El-Aqlî. Ma gule mewaqif ewa rehet nine ha. Min got. Ha. Yani ew binî lê jê neqil kiriye ew. Tamam jê neqil kiriye wala bilir ama mewaqif ewa rehet Ama ner ku têde vê derbas mewaqif nine. nî navê wê ji te re mezin e. Em ê rokî em ê rokî wê jî bixwînin. Dibise. Wala mewaqif çiqas heye? Ensan berê Şêxzade hebûn. Sê çar celûn çi bûn? Şêxzade celê wan sa mezin bû, dirêj bûn, fire bûn. Dixwazî nîşanî te bidim. Mewaqifê? Wê mewaqifê seyda şerh kirine ana. Yani tercüme kirine. Çawa te dî keşafê bi tirkî tercüme kiribûn? Ana wê jî sê cilda, wê jî sê cilda ev yazma eserler hene seyda yazma eserler. Yani heyetekî heyetekî wisa dey 15 heb insan tên arakî û kitabê li serê disekinin tercüme dikin. Awan rabiye tercüme kiriye. Tercüme kiriye û tercüme wî jî avêtine internetê. Belê zon tamam. Esabekum Allah xeyrên kesîre ne ku ne ku mewaqifê şerh kirina şerha mewaqifê eva eva îcî. Xwe sê hebin serê.